Strosa available na. Harvest time. Mag-harvest tayo. Pagsanyuk at saka salad. Oh, medyo malalaki na siya. Pwede na yan. Available na po. Harvest time. Yan. Bukas nasa River Park kami. River Park. Marikina River Park para magtinda. Ayun, no. Ang lalaki naman, no. Ayan, malilit yan. Malilit yan. Ito. Ayan, pwede na yan. Oh, strosa, lettuce. Harvest tayo, ha. Mga suke. Ready na. Okay, thank you.